Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Akutipatsira programu ndi Rainbow Pens. Wow, I think K-Peach looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Wanga programu ndi olemekezeka Atupele Muluzi amene ndi wandale kumanso ochita business kumanso amene anakhalapo nduna ya boma, a politician, a businessman and a former cabinet minister. Honorable Atupele Muluzi, it's been 2 years now tisanaonane. Welcome, it's nice to see you. Yes. Where have you been since you lost your bid to be the vice president? Well, the last 2 years, I've focused really in the business, private sector, in the Middle East, Africa. Middle East? Middle East. Okay. I spent a lot of time in the UAE, Malawi, and also within the region. I have partners, so we have been working on a number of projects, and hopefully we could also look at new ways of how we can contribute to Africa's economic transformation. We'll talk about that in a moment, but I want us to quickly go back to 2019 to 2020 pause, especially 2020, because 2020 in the many you partnered in the former president Peter Mutharika. How do you remember that time? I think what I can say, tikangana mbuyo ndikuyangana mene zinthu zili pano. Amalawi Brian akufutika. Zinthu sizili bwino mdziko muno. Ife tinazipereka kuti tionetsetse kuti moyo ya Malawi itukuke. Majority of Malawians should be happy. Akhala kusangalala. Akhale ndi chakudya, akhale ndi ndalama. Akhale ndithu akuona tsogolo. Koma tukuona kuti pano zinthu sizili bwino mdziko muno. Tikapanga compare nthawi imene limayima 2020. Tikatengera kwacha, Malawi kwacha was one of the most stable currencies in Southern Africa. Tikatengera inflation rate inali single digit, interest rates anali musi ndithu. Utanthauza kuti economy ndithu sinali imene ili lero. Amalawi nthawi imene anali ndi chiyembekezo kuti zinthu zisintha mdziko muno, that there will be change, kuti aona kusintha kwa miyoyo yawo. Koma lero tikuona kuti zinthu sizili mene muno ndithu. Mene munali running mate wa Peter Mutharika, you were certain kuti muina kapena what was going in your mind? What is important is to point out kuti muntu kama akhala mundale umakhala utumikira. Komanso chisankho umatopambana, komanso umatokulephera. Ukalephera sukuti zimathera pamene umayang'ana sukutsogolo. Koma chofunikira kwambiri ndikuonetsetsa kuti dziko lupita patsogolo. Dziko likuyenda, komanso anthu kuyang'ana kutsogolo ndi chiyembekezo chabwino. Ndiye chifukwa chake ena afe tinazipereka kuti tutumikire mtundu wa Malawi mundale kuonetsetsa kuti dziko lathu lipite patsogolo. Ndizimene ife tikufuna. So you muganiza kuti if your team had won, you would have done things differently? Absolutely. Absolutely? Absolutely. Because zimene zimafunika ndi utsogoleri, leadership, komanso
kukhala ndi masomphenya kuonetsetsa kuti dziko likusintha, miyoyo ikusintha, ndikudziwa kuti osalephera mavuto analipo ambiri koma sizinafike ngati mmene zafika tsiku la lero. Brian, zinthu sizili bwino mdziko muno. It makes me very angry as a Malawian citizen kuona achinyamata akukhala upanda ntchito, achinyamata anali ndi chiyembekezo kuti miyoyo yawo isintha, kuti Malawi isintha, kuti tiona change. Koma ndizodandaulitsa kuona ena Malawi athu ambiri, over 20% of our population alibe chakudya, akugona ndi njala tsiku la lero. Pamene dziko lathu ndi dziko lolemera kwambiri, a very wealthy country, koma vuto mene tili nayo mdziko muno ndi utsogoleri umene ukutumikira anthu komanso ili ndi vision yofuna kusintha dziko lathuli. We'll talk about that in a moment. Komandima funa ndinene kuti mutalephera masankho amenaja munalowera nokuti. Of course munakamba za business, but you just went quiet. I think zinthu zambiri Yeah. sizikwenda bwino mdziko muno. Okay. Monga mukudziwa kuti 1992 Amalawi anavotera kuti zinthu zisinthe mdziko muno. Yeah. Period imene inali from 1964 to 1992. 28 years. Yeah. Pamene Amalawi amanena atawunika naona kuti dziko sikuyenda bwino. Makamaka pa maufulu ndananena kuti tibwelese matipati. 28 years later, tsiku la lero tikatenga 1994. Yeah. Kufika lero 2022 is 28 years. Ngati ine munthu ndikozonena kuti wachinyamata echo ndikuyang'ana Malawi imene ilili, ndikuyang'ana potential kuthekera kwathu ngati dziko simayenera kukhala dziko losauka Brian. Simayenera pang'ono kukhala dziko losauka. Ndiye chifukwa chake ndinakhala pansi kuunika bwinobwino. Of course mapanga ma business ndino zotero. Koma ndimaunika kwambiri kuti tikozopanga chani kuti tisinthe dziko lathuli. Kuthekera kulipo. Tili ndi achinyamata ambirimbiri amene angokhala. Komanso tabweretsa ndale zina zace zimene zikubweretsa chikayiko kwa enafe. Chifukwa tikamayang'ana dziko la Malawi 28 years imene yapitayi. Malawi ndithu ikanakhala kuti tukuyendetsa moyenerera si kanakhala mmene ilili tsiku la lero. It's really about leadership, utsogoleri. Ndiye mukaona tsogoleri akukhala chete amene So munanyanyala. akuganiza. No, Munanyanyala. osati kunyanyala koma kuganiza. You left this country. No, ndali mdziko mumo. Simati munali ku Abu Dhabi. No, ndi mazunguli. Of course, office yathu ili ku Abu Dhabi. Yes. Koma nimabwera every month nimapezeka kuti ndili mumo mdziko muno. Okay. Once every 3 weeks ndali kumeneko. Once a month ndili kuno. Komanso monga mukudziwa kuti tinali ndi makolo amene amadwala cancer nthawi imeneja ku Kenya, timapita somene kukaona. So pana zinthu zambiri zimene zimachitika nthawi imeneja. Koma zinandipatsa mpata kuti ndiganize bwinobwino mozama kuti dziko lathu likupita ku. The past 3 years mwaganiza mozama. 2 years. Oh, 2 years. We are now running towards the third year. We are running towards the Yeah. third year. So mwaganiza mozama. Brian, ndi mavuto akulu muziko muno. Akulutu. And mavuto ambiriwa tazipangi toka amene tapangisa zimenezi kuti zichitika muziko muno. Ndikamanena toka tutanthauza ife amene tili mundale na amene takhala ngati tabweretsa kachitidwe kamene kasokoneza dziko lino. Muna ndi fotokozi. In Malawi, tsiku la lero muno Malawi tagawikana muzipani, tagawikana mitundu. Tikamayang'ana munthu kuti athandize ntchito za boma, timayang'ana kaye chipani chimene munthu akuchokera, timayang'ana mtundu ndi ameneyo ndi timamupatsa ntchito. Pamene tili ndi anthu ambirimbiri mdziko muno amene ali ndi kuthekera, ali ndi nzeru zabwino,
maganizo atsopano amenakhoza kusintha dziko la Malawi, but because of politics and tribal divisions, we're failing to push the country forward. Zinthu sizikuenda mdziko muno. Ndipereke chitsanzo tsiku la lero tikayang'ana kuboma mupeza ma PS, ma directors ena angokhala sakugwira ntchito apa ngapaki akulandira salary koma angokhala chifukwa akuchokera akuti ndi chipani china kapena akuchokera mtundu wina. Izi ndi zimene zikubweretsa dziko lino mbuyo. Monga amene ndikamba pano, mavuto ambiri tu amene tikumana nawo lero ndikufuna the man-made problems. Sakuti ndi nkhondo ya Ukraine komanso COVID komanso kuti the economy kulikonse ngakhale ku England ngakhale ku America akudandaula. In fact, this week there were protests in those countries kuti the cost of living yakwera kwambiri. 2020 yeah, ndikutengeni mbuyo yeah. 2020 chisankho cha 2020 tangomaliza chisankho zimene zingayenera kuchitika ndikuonetsetsa kuti akanafusa kufusa amene analipo mbuyomu kodi mmayendetsa bwanji nkhani ya economy nthawi imene COVID ilipo kodi mmapanga bwanji kuyendetsa government boma si munthu mmodzi. It's a collective responsibility. Panabwera ma decision ena amene anabweretsa chisokonezo. Choyambirira pananenedwa kuti 1 trillion kwacha yabedwa. Zidangolankhula mawu amenewo donor community yonse nanena kuti ndokuti kulivuto ku Malawi. The next thing imene zinachitika boma inaganiza kuti ichotse extended credit facility, the International Monetary Fund. Ananena kuti akufuna kupanga renegotiate the extended credit facility with the IMF. Kuchokera pamene poso budget yoyambirira majority ya budget imene inali consumption based budget. Drama zambiri zimapita ku chakudya chifukwa panali ma promises ena ngati nkhani ya fertilizer ananena kuti atsitsa fertilizer mpaka na 4,495 kwacha imene sizinachitiki. Koma chifukwa kunali kusayendetsa bwino chuma pa Chingerezi no monetary and fiscal discipline. Makamaka pamene timachokera ku chisankho inakhala ngati kuti economy yathu sili m'malo mwache tikamanena kuti equilibrium. Monetary and fiscal policies timangoononga drama imene timafunira zimene zinabweretsa imbalance yayikulu kwambiri. Drama zakunja sizimabwera boma inayamba no kubwereka drama for private sector. Kubwereka drama zimene sozapangisa kuti private sector yathu izisoweka drama zobwereka kuti economy ende bwino. Pale ma factors angapo komanso nkhani ya corruption imene yaononga kwambiri mbiri ya dziko la Malawi. So all of this zachitika since 2020 is man-made. It's a man-made crisis. Economy yathu si mayenera kuti ikhale meneyo ili mwachula nkhondo ya Ukraine. Ndizoona kuti kuli nkhondo ku Ukraine, ndizoona kuti kunali COVID, ndizoona kuti there's global price increases in commodities. Komabe maiko anzatu oyandikana nawo sali mene tilimu kusowa foreign exchange, mafuta akuvuta anthu ali maqueue siku ndi siku agona ma petrol station tindi njala kunjaku. Yes, ma factors amakhala apo koma ntchito ya utsogoleri ndikuonetsetsa kuti mukupeza ma solutions kodi mavuto amene tathetsa bwanji osati kungokhala pansi kuti chifukwa kuli nkhondo ku Ukraine, chifukwa kuli COVID nde basi tingozisiya mene zili. No, a leadership kamati leadership utsogoleri ndikuonetsetsa kuti tikupeza njira yothetsa mavuto ameneyo. Tipereke nkhani ya mafuta.
mafuta monga mudziwa nali nduna ya magetsi Yeah. energy minister posa 2020 mafuta amene timapanga import kuchokera kunja bweresa muno Malawi timaonjezera 30% on top of the price ya mtengo wa mafuta. Tandazo kuti tikozogula mafuta more cheaper wa mtengo wabwino koma tinaonjezera 30% pamwamba pa ndrama imene da kapene nokuti tinaonjezera 30% pamwamba pa the cost of fuel by the lowest bidder amene akozolibwesera mafuta mdziko muno. 30% imene Brian yongo tafuna yongoli 30% imene ndi $80 million pa chaka ndrama ingo onongeka tikada koza kugula mafuta more cheap up. Okay. Koma tinaonjezera 30% kuti akula azidya ndramas. You have evidence of what you're talking about? Yes, absolutely. You see, the difference between the price of fuel, if you're going to go for fuel and mfuna mnene kuti mmalikonda dziko lanu, you cut out the middleman. Okay. Mupita kugula mafuta kuti ithandize economy yanu. Koma zimene timachita kuno, even the bidder wa musikwambiri, sitinatenga amene yoyo. Timapita one of the highest bidder, 30% difference in the price of fuel. Zambia, zimene anachita. They made sure kuti achotse that margin. Mfake mafuta and amakagula straight kwa manufacturer. Yes, they're buying it now, I understand, from most of it from the source. Okay. And they were able to bring down the cost of fuel overnight. It's about leadership, you see? These are decisions, even the Lord Funa, kupanga decision imene yoyo, because I'll just margin at 30%. Could save on drama $80 million a year, the Forex yambili, imene kuzothandiza Malawi, zimene sizukuchitika. Ndipeleke so chitsanzo cha kwacha. Sinena kuti tikhale mavuto osowa Malawi kwacha. Monga mukudziwa kuti mbuyo omonso tinali vuto limeneli, nthawi imene President Joyce Banda anakhala pa mpando wa president. Ine nthawi imene anandipatsa anapanga point kuti ndikhale Minister of Economic Planning and Development. Kuti ndithandize nawo boma la President Joyce Banda pamene iwo amafunitsisa kuti apange stabilize the economy. Tinali vuto yosowa ndalama dollars. Lero parallel market is almost 1 to 330. $1 the 1,330 kwacha per black market. Munaso ntaizi naso imakwela to 1,400. Tikalowa mabanki the about 1,030 thereabouts. Maybe that's official exchange rate. Tanda uzokuti palibe mena kuika ndrama $dollars mabanki. $dollars ali pa black market. Amena ike $dollars mbanki nda. Vaketili ndi vuto la lukulu. Kukonza kwake ndikuta. Leadership kutanda uzokuti leadership ndio kuti kupanga ma decisions. Sisi kana figure meneza figure. Ukana kala kuti decisions are being made. Yeah, but if you were, for example, the economic planning minister, yes, and you have this problem, or maybe in 2012 when this problem also hit a figure, yes, munapanga bwanji. Nthawi manager, yeah, choyambirira ndikufuna ndikuuzeni Brian kuti pali anthu anzeru kwambiri mdziko muno. Very smart people. Ena akuchokera zigawo zosiyana-siyana mdziko muno. Ena mwina amachokera zipani zosiyana-siyana. Yeah. Tikatengera kuti tikubweretsa kusiyana zipani kapena kusiyana madera amene tikuchokera. Ngati pali tsankho sumulandira advice yeniyeni. You're not going to get the right advice, yeah, from the experts. The experts are there. And amangokhala, amangoyang'ana. Leadership ndikuonetsa kuti tikuyang'ana dziko la Malawi ngati Malawi. Osati kutengera kuti pali chipani china chikulamula. Ndipereke example. yeah, Tinakufulumira kukapanga report ku International Monetary Fund kuti mafigures a Malawi
timapanga falsify kapena aliyena amene namizira figures athu. The problem is in leadership. You cannot do that. Mukuona dziko la Malawi tikamachoka panopo tikangosuntha maboda a Malawi kupita kunja, anthu amayang'ana brand Malawi. Okay. Sayang'ana kuti chipani chikulamula ndi chani. So the minute you destroy and damage the credibility kunjako, you damage your economy. Tanthauza kuti extended credit facility ndimene imatithandiza kupanga balance. Ngati palibe $. Koma I hear kuti they have applied for another one. Anaichotsa woto mafusa kuti kodi tikanapanga tinakhala kuti tikanapanga bwanji mafotokoza kuti sitikanakhala mavuto amene tili nawo pano. Okay. Chifukwa IMF sikuti inabwera ngati kunoko ngati dziko la Malawi kusatiuza kuti tikuchotsa extended credit facility. Ndi boma la Malawi limene inapanga apply ku International Monetary Fund kuti first tikufuna extended credit facility. Dana ruza dziko lonse kuti AI ife tipanga negotiate program yathu. Ndi zimene zinachitika. Kuti tanthauza kuti extended credit facility toka tinalikana komanso kuonjezera tinapitanso kwa donors kukwauza kuti tikuzeni kuti kumpandako sizili bwino. Kutanthauza kuti Malawi musayikhulupirire zonse zimene timakuuza ndi zimakhala zabodza. That is very, very damaging. Kutanthauza kuti that is what created the imbalance. Okay. Now you have tsiku la lero import cover ndalama zimene timagwirisira ntchito kuti tigule katundu kunja. It is one of the lowest ever. Makampani amudandawo. Yeah, but I'm saying kunena kuti nthawi zambiri atsogolera kamalankhula adzibweretsanso ma solutions. Ndi kukonza kwake mkutani. What advice can you give? Mene zafika pano, Yes. Brian. Yeah. Choyambirira mvuto lalikulu mene tina mdziko lerole. Pepani is not personal. Yeah. Koma it's leadership. You keep on saying that. It's leadership. And it's not personal. So kuti ndikuchula muntu. Koma kuti vuto ndi utsogoleri. Vuto mene ilipo ndi utsogoleri. Leadership. Chifukwa leadership imayenera kuti ipeze ma solutions. Kodi tikonza bwanji zinthu mdziko muno. Kodi tipanga bwanji kuti tikonze zinthu mdziko muno. Yeah, but I've given you Kodi auje amene analipo nthawi manager ali kuti tikafuse tikatape nzelo. Kodi amwanja Atupele ali kuti. Kodi amapanga bwanji apa. Leadership. atakuita nani kuti muthandize you can step forward. Not in government. Not kuti ndikalowe muboma iya. Okay. No. If ine ndili ku private sector munga panopa. Tukudziwa amene mafuta amene mdziko muno. For example, nkhani ya mafuta. Unfortunately, ningonena kuti zinthu zafika povuta chifukwa cha ma decisions ena amene anapangidwa. Koma sizimayenera kuti tifike tsiku la lero. Koma kukonza nkhani ya mafuta. Choyambirira nkhani ya kwacha. You have to find a solution nkhani ya kwacha. You cannot keep the kwacha amene ililimu. You have to float the kwacha. Okay. That's the only decision. That means devaluing it further. You have to. Not kuti ndikufuna. Yeah. Koma if you have to fix the problem, you have to devalue the kwacha. Simungakhale ndi drama imene ikubwera into the parallel system with the difference of 300 kwacha between the official and the unofficial. It's impossible. You will not have any dollars. Palibe imene akuika ma dollars in my bank. Ndi vuto lawo. Koma the only solution is you have to devalue the kwacha. Mukapanga devalue at your cess of the 30% on the price of fuel. They should go to the lowest bidder and bring down the cost of fuel. The number two is going to assess immediately now, because the other problem energy nayo vuto losowa ndalama zakunja. Chifukwa madonors pajananyanyala. Chifukwa cha zinthu zingapo kupatikizapo katangale mdziko muno. Immediately, what is important is kupeza solution kuti tibweze foreign exchange ku Malawi. And because kuthandiza maganizo ngapo ngati from the private sector, pali zinthu zingapo zimene zikuzobweresa kuti Malawi yambobweresa
foreign exchange. Not immediate, koma ndi njira imodzi imene in the medium term zikozo kuthandiza. Entrepreneurship and business people. Damene amatha kubweretsa drama. Yeah, but you have just said that you are into private sector now. Yes. Mulima office ku maiko amene mwachulawa. Yes. Why not bring them in Malawi? Yeah, and that's why we're saying kuti palibe my investors amene ali ndi chidwi pakali pano kubwera ku Malawi. And muziwa chifukwa chani? Osati kuti sakufuna. Brian, Malawi ndikozokuzani dziko lake. Malawi ndi dziko lolemera kwambiri. It's a very wealthy country. Dziko lomwe likukhala. Dziko la Malawi ndi dziko lolemera kwambiri. Very wealthy country. But vuto imene lilipo tilibe strategy. Atsogoleri amene ali ndi strategy. Okay. Ifeyo amene tili ku private sector. Tikuona njira imene tikozo kuthandiza. Koma ukabwera ku boma la Malawi watumizire email sakuyankha. Ufuna kulumikizana nawo palibe chidwi. Lero akusuntha malamulo kunena kuti anthu akunja asapeze malo mdziko muno. You cannot develop an economy when you are sending mixed signals. Ngati tikufuna foreign exchange. Koma sisi mene munkanena muli a minister of lands. Kuti anthu akunja asakhale ndi malo. No. Iyo malamulo amene akubwera posachedwa papa. You can never say. You have been a minister of lands. I was minister of lands. Yes. Isi munkanena kuti Malawi akhale ndi enu ake nthaka. Amalawi akhale ndi umwini pa malo. Yeah. Nzofunikira. Yeah. Akhale ndi chizindikiro. Yeah. Choonetsetsa umwini pa malo. Yeah. Koma sunganene kuti anthu obwera foreigners should not have ownership ya land muno Malawi. Ikubweretsa confusion. Mawu amenewo ndimene chibweretsa chikayiko ndi ma investors kuti abwere ku Malawi kunoko. Ndikudziwa ma company angapo big global companies amene takatulumikizana nawo. Ananena kuti sitikufuna kubwera ku Malawi. Ma company ambiri afuna zapanga business kapena afuna zagula malo. Kuzapanga invest ndalama zawo kuno ku Malawi. So igwizana bwanji ndi malo. Chinthu choyambirira mukati businessman. Choyambirira is land. Choyambirira munthu mayang'ana pingati munthu wa business. Ndi malo. Kafuna manga factory. Kafuna kupanga farm. Choyambirira ndi malo. Chachiwiri ndi incentive. Kodi dziko la Malawi. Kodi ndikapita ku Malawi kapanga invest. Kodi ineyo andipatsa chani chimene chikoza kundisangalatsa ngati ine munthu wa gain kuposera kupita ku Tanzania kapena ku Zambia kapena ku Zimbabwe. Ndipereke chitsanzo. So you have to have your incentives. My incentives sakuoneka bwinobwino. Ndi akabwera kunoko ma investors akafuna malo sakudziwa fika malamulo mene asinthidwa chaka chomwe chino pakubweretsa pa chikayiko. What is the vision of Malawi? So as we finish our first segment program tui, all the challenges that we face today in Malawi, they can be solved. They can be solved. Very easily solved. Ndi utsogoleri umene ukuzipereka wonetsetsa kuti Malawi isinthe komanso utsogoleri umene chifukwa mdziko muno pali kuthekera kwambiri. Very brilliant minds. I'll tell you, makamaka chinyamata, very brilliant. Koma sakupatsidwa mpata Brian. Olopang'ono. Ndikamaka kuti sakupatsidwa mpata sinuthandauza kuti mwatenga munthu muchipani ndi mwampatsa unduna wa chinyamata. Ndikukamba kuti achinyamata ambiri amene sali mundale, samuli muchipani, ena ndi business, entrepreneurship, nothing. No future. Sakuna tsogolo. You have brilliant minds. Mezi uchitika lero, pese kuti linda chinyamata ambiri brilliant. Koma tukatenga munthu amene anapanga retire kale ndakubweretsa maganizo antha imeneyo ndetu kwatenga kuti akasinthizidwa mboma in 2022. Brian, the world has changed. You keep on saying it's about leadership. Kodi chilipo chimene mungatilozere? Where you, as Atupele Muluzi, you showed leadership?
monga mukudziwa kuti ina ndi mavuto mdziko munachuma ndili Minister of Economic Planning and Development. Ndina funitsitsa kuti nditsogolere ndikukhala plan ya economic recovery plan. Mukumbukira nthawi imene magulisa plan imene panali ma factors ena amene anabweretsa nthawi imeneja kupanga devalue the kwacha, koma ndinapita patsogolo kupanga defend, koma ndinapereka hope zimene zinathandiza kuti mayiko atipatse ndrama, unlocked direct budget support, ndrama zinabwera, economy inapanga stabilize, anthu amayamikira because of the leadership. Mukudziwa kuti komanso tinandi nthawi imene munali mavuto mdziko muno, ndinali mapoyera kuti ine nde Atupele ndi mandala nkulu ya Malawi mpaka nakumangidwa. Ndinali maso mbali ya leadership pa candidates today kama ministries kuboma. Ndinapanga guide process ya land reform. Mukudziwa kuti land reform ndi chinthu chovuta kwambiri kubweretsa malamulo atsopano pa nkhani ya malo. Ma changes zimene anabwera pakati pa si ambiri koteroko chifukwa mabill analipo 10 zimene zabweretsa kusintha kwa malamulo amenewo, komanso kayendetsedwe kwa nthawi imeneja unduna wa zaumoyo. Zonsezi zinapangitsa kuti MCC compact imene tikuyilandira lero mukafunsa ma indicators akuzana kuti zimene zinapangitsa kwambiri land reform komanso governance ku Ministry of Health. Nthawi imeneja US government anatipatsa 9 out of 10 in terms of the management of the health sector. So you have been proved kuti you are a leader. I hope I can you can say that because throughout my period nthawi say ndakhanda upanga zimene zizi kutsogola pita patsogolo kuonesesa kuti zinthu zikuyenda, komanso ndikuzovomereza kuti nthawi imene ndimayendesa maunduna pa chilungamo chake maunduna amayenda bwino. Ndi chikhulupiriro kuti mutati mufunse even the civil servants akuwuzani pamene panali Atupele zinthu zimayenda. Nde experience imeneyi ikubwera chifukwa ineyo sinaloendale kuti ndipezepo china chake koma kuti dziko langa lipite patsogolo. Nde chifukwa chifukwa sitingamve. You said kuti chifukwa chake sitingamve china chili chonse kuti Atupele wasolola pena pache chifukwa munalochita bwino kale abombwana anala president. Iya Brian ndikalekale limeneyo iyi sizoona tili ndi ana tili you know pena pache tena kuvomereza sungamve pena paliponse kuti napitapo nasolola pakuti chifukwa mtima wanga ndikuonetsetsa kuti zinthu zikuyenda nthawi imene ndi pamenepo zikuyenda bwino kwatumikira Malawi kuti zinthu zipite patsogolo. Tikamakamba za utsogoleri sinunena kuti ine ndamene ndikhale mtsogoleri. No, ndikunena kuti ndikhala mwa anthu amene akufuna kuti atsogolere dziko lino kutsogoloko. Mwina president azakhala wina, koma ine ndikhala mwa anthu amene ndakuonetsani ndi angati akhoza kutula pansi president wa chipani kupereka kwa munthu wina voluntarily. I didn't. Ndakuonetsani ku Malawi kuti I'm not that person. And ndine munthu amene ndimakhulupirira teamwork kuti tonse limodzi titagwirana manja tikhoza kutukula dziko la Malawi. Tichite break pang'ono tibweranso ndinu posachedwapa. Ziko kwambiri. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera program ya Times Exclusive ndili ndi Atupele Muluzi, businessman komanso amene anakhalapo nduna mboma and a politician. We'll take a short break. We'll be back posachedwapa. Wow, I think K-Pitch looks amazing on the door. The electric blue cassette for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal.
ngati mwango tipeza kumene tili mgawo lachiwiri komanso lomaliza la programu yathu ya Times Exclusive ndi the Honorable Atupele Muluzi amene ndi businessman, politician, komanso anakhalapo nduna ya boma in different portfolios yomalizira inali ya Minister of Energy until 2020. Tinamva kunena kuti you stepped back kapena kuti aside, mutifotokozera what that means from your position as president wa UDF. What necessitated that move? But first of all, what is stepping aside mean? Munga mukuziwa kuti mundale, you can be a politician, kumasa kala active. Active politics ndi mene mukupita no kunja, mukulankula, mukupanga misonkhano. Active politics ndi osiyana ndi ngokhala in politics. Inde napanga step aside from active politics. What is stepping aside? Stepping aside mchikerezi muchichewa nikuonera kuti kupuma gaye. Ena akozonera kuti sabbatical. Okay. Kutenga holiday. Kuti it's not resignation. No, not resignation. Okay. No. Okay. It's not a resignation. Stepping aside kuti ndifuna kuti ndipume gaye. Zinthu mene ndikuonera mtunda mene ndaenda mukuziwa Brian ndakhala mndale over 20 years. Yeah. Nthawi yaitali. Yeah. Ndikayang'ana kodi chimene sichikwenda bwino ndi chani. Kodi kumene tikulowera ndikuti. Panova ndili zaka 44, ndikuthamangira 45. Yeah. This is mukona nthawi imene mauluka. Ndinali ndi maganizo onena kuti kodi tipange bwanji kupita kutsogolo. Monga tikatengera mbali ya chipani. Tikatengera chipani timauzidwa kuti chipani cha UDF ndi chipani cha family cha mtundu ndikuzotero. Zimanenedwa kuti chipani cha UDF sipangabwere mtsogoleri wina ngati sali ndi dzina la Muluzi. Ndimafuna kwaonetsa Malawi kuti ine ndimakhulupirira democracy. Ndinaganiza kuti ndabweretse Maylene Patel kuti akhale acting president mpaka na chisankho chimene cha chipani ngati convention. Yeah. Kuti chipile chikatsankhe mtsogoleri watsopano. Pakhale level playing field. Chifukwa institution kuti ikhale institution ya mphamvu. Ndi pamene pali democracy komanso level playing field. Ndiye chikhale ngati chitsanzo. Ma vice president muchipani alipo atatu. Ndaganiza kuti Maylene Patel poti timaona ngati mayo athu. Ndiye kuti akozokonza nditu foundation yabwino pamene chipani chikupita ku convention chaka cha mawa in August. Ife a business tizithamanga tizitakukaponya kwa mathuku achatu kuti chipani chikhale cha mphamvu. Mukunena kuti mukwachita support Maylene Patel. Koma press statement imene anatulutsa ananena kuti salola munthu wina kuti achite create parallel structures. I don't know who she was referring to. Mwina it could be you. My engagements amene muna kuti you are talking to some people. Mwayankha bwanji Maylene Patel. Ali ndi mantha. Hearing her talk akone kuti ali ndi mantha kuti mkulu wabwera andilanda chipani. Ndina ena kana ena mawu kuti kukomuka sukufa. Kukomuka sukufa? Kukomuka sukufa. Ndangonena kuti ndikufuna kuyang'ana za kutsogoleza dziko la Malawi. Yeah. Ndekha ndinaganiza kuti ndapatse Maylene Patel ngati ogwirizira ngati acting president wa chipani cha UDF. Mogwirizira popita ku convention chaka cha mawa. Ma vice president alipo atatu ndikanasankha honorable Michael Antoine. Kapena ndikanasankha Mai Victoria Mponera. Ma vice president mu UDF alipo atatu. Koma ndaganiza kuti ndapatse Maylene Patel chifukwa kutengera kuti iwo ali ku parliament komanso seniority yawo
ku chipani kuti atsogolere chipani chimenechi mpaka na nthawi ya convention. Nde ndimati ndisimikize kuti nanenso ndikudabwa ma statement amenewo ine sinanene pena paliponse kuti ndikufuna kubwerera pa mpando wa president wa UDF. Mayiling Patel akhala president wa UDF, acting president wa chipani cha UDF mpaka na nthawi imene tikhale ndi convention yathu chaka chamawa. Komanso china chimene chinandipangisa zimenezi Brian ndisakunamizeni ndikuzeni zoona ndafoka kwambiri kuona amene zinthu zikuyendera mdziko muno. The corruption katangale zinthu zimene zikuchitika mdziko muno kunja ku Brian, people are suffering, anthu kunja kwakuvutika. Tikamang'ana mzipanimu ambiri amalowa ndale kuti akadye, sana lowe ndale kuti ziko lipite patsogolo. Ino mmene munka nthawi imene munalowa ndale kukhala nduna za boma mu lamuliro wa Joyce Banda komanso apita Mutharika munkafunanso kuti mukadye. Ayi, ndinapita kuti nkazipereke. Ndiye chifukwa yake anthu amadabwa kuti chifukwa chani Atupele wakhalapo maunduna akuluakulu kaya za energy sunamva kuti ndatenga matanka langa ndaika kumeneko kuti zikatuta mafuta. Alipo amene akuyika matankawo? Izi kuchitika Brian. Singachula. Tukuziwa zimene zikuchitika mdziko muno. You know kuti corruption katangale ndikhani yovuta kwambiri mdziko muno. Vuto mene tili nalonso achinyamata akamayang'ana akamaliza maskulu chifukwa kulibe hope iliyonse akapanga chani ndi amamayang'ana politician munthu wandale ngati dolo. The only role model for these young people is a politician. Maiko anzatu ma role model ndi ma entrepreneur, business people. We don't have role models in Malawi. Chifukwa ndale zaononga tabweresa kachitidwe kenaka ake kutanthauza kuti ngati sitili mundale ndekuti chuma silingaenda. So munakhumudwa ndi ndakhumudwa ndi mmene ndale zikuyendera mdziko muno. And that's why you decided to step aside. We need a change. And that's why you decided need a big change. That's why you decided to step aside. Absolutely. The youth of this country, there's going to be a revolution that is going to happen in Malawi. And it will be led by the young people. And achinyamata atopa ndi mmene ndale zikuchitika muzipani. Yeah, but I want to find the connection between what you're saying. Yes. You are stepping aside from UDF. What I was saying, the stepping aside. Yes. From politics. Yeah. Zinandipatsa mpata kuti ndilumikizane ndachinyamata, ndilumikizane nda Malawi. Okay. Maka mene ndili private sector. Ndione mene zinthu zili pa dziko lonse lapansi. Chifukwa mene ndikuonera ine panopa wa DPP kandi wa MCP ka wa UTM ka wa UDF ka wa Ford ndikuzocheza nawo bwinobwino. When you are a leader of a political party, maka amene akuzungulira ama kutengera ngati kuti zonse ndizikhale za mchipani mmene mu. Zimene zikuononga dziko lino. Koma we need a change where tisayang'ane zipani. Malawi needs the best of the best. What about reports that we hear? Kuti munayambana ndi abombo anu, a former president Atupele Muluzi, ndi munanyanyala kuti basi ndichisiya chipanichi. No, this is all. The decision in Alianga, just proving to you also kuti muyo mumanena kuti Atupele amalandira instructions from Makolo. No. Atupele is an independent thinker. Faken nanena kuti no, mene ndikuonera ndale mdziko muno. Ndibaye mikakale, ndikunikeso, ndipite kumudzi, ndikakumane ndi anthu kumudzi. Ine ndikufuna kuzungulira dziko lonse la Malawi. Kuyambira Nsanje kuchitipa, ndicheze ndi anthu kumudzi. Munthu amene wayimakaye pandale? No. Munthu amene wayimakaye pandale afuna azungulire dziko lonse acheze ndi Malawi. Ndinayima nthawi yochepa. Okay. Mfake ndikubwera kuza kulankhulani dziko la lero. Okay. Kuti mmene zinthu zilili mdziko muno tsiku la lero.
mene anthu akuvutikira mdziko muno, mene ndikamayang'ana anthu kuchita kuvesa chisoni tsiku ndi tsiku alibe chakudya, achinyamata alibe ntchito, zinthu zafika povuta kwambiri mene zikuyendera mdziko muno, chuma chathu mene chikuyendera mdziko muno, singangokhala mangoyang'ana. Mfake ndanena kuti Brian, pakubwera change yayikulu imene ichitika mdziko muno. Tikumbukire kuti 28 years 1992 kunabwera change. 28 years yapitano kuyambira 1994 fika tsiku la lero. Achinyamata atopa, afika potopa. Then fake ine ndabwera tsiku la lero kunena kuti we have to find a new way, njira yatsopano, chifukwa Malawi imene ikulowera pano pa Brian zinthu sizili. And you are the champion of that change. Ineyo ndikozanena kuti ndizipereka Okay. Lumikizane da Malawi anzanga amene akufuna kuti tibwerese change imene. Using what vehicle now? UDF? Malawi ndikuzoti kalumikizana nawo. Okay. Atuza imene tiyendere, chifukwa Malawi imene tikulumikizana nawo sikuti akuchokera chipani chimodzi yayi. Palambiri tikulumikizana nawo zipani zosiyana-siyana. Akunena kuti zinthu sizili bwino. We have to find a solution. Generation yathu, Brian, sikugwirizana ndi imene zinthu zili mdziko muno. Zikupangisa manyazi kwese kuti dziko la Malawi limene lili. It is not okay. The generation yathu imene ikufuna kuti tipange zinthu mosiyana. Ndiye tikha tikulumikizana nawo kuti tipange bwanji kuti tibweretseka chidwi katsopano. Monga mukudziwa ena akukamba za referendum. Tikumbukire kuti njira imodzi imene tikhoza kulumikizana mtundu wa Malawi ndi kusintha constitution yathu. Chinayi ndi review ya constitution 2007 munanena kuti suma solution alikuti. Kani ya governance, law commission 2007 inapereka report atapanga constitutional review process. Kodi tikaunika Malawi yatsopano, kodi pakuperewera pati zimene zikupangitsa kuti boma isamakwaniritse zinthu zimene inalonjeza, komanso why is the government failing to deliver? For instance, because pereka chitsanzo, constitution question, because akhala tikufusa kunena kuti kodi tikufuna system yanji. Maiko anzathu ena anapanga decentralized government into a federal system of government. Ine lero ngati Atupele, I would very much support a federal system of government. Kutanthauza kuti tikupereka mphamvu zichoke mu office ya president, executive, zipite kwa anthu, to the regions, to the districts. And kukhala ndi, of course, the structure we can discuss. Koma we need to devolve power. Sizoona kuti 5 years munthu ukhala ukudikira office imodzi kapena executive imodzi. It cannot work. It's not working for Malawi. So to answer my question, you stepped back from active politics or stepped aside. You want to tell us now that you are now back in active politics? I stepped aside. Yes or no? I stepped aside to think, Yes. to plan, Yeah. to refresh, to re-engage. And Atupele is definitely going to be one of those that is going to participate in the change that is coming. And ndikuzipeleka kwa Malawi, whether you like it or not, and say Atupele is back. Okay. Yes, I am here. And I'm going to help to make sure kuti tibwerese kachididwe katsopano, tibwerese chinthu chatsopano, chimene chipereke chilimbikitso kwa Malawi, giving hope to our people. We need to give hope to our people. Are you taking the same route that Ruto watenga ku Kenya, where now it's not just UDF, for example, it's joining of hands of different political thinkers and the politicians and the parties? Is that what I'm hearing from you? There has to be something new. Ngati tipite direction imeneyo, tikutipita direction imeneyo. Can you confirm that you are talking to other people? Tukulankhulana ndi anthu ambiri. Malawi sili bwino.
Okay. Kutsogola kamangana and by the way, Yeah. this is a personal. So kuti ndoko panga attack alliance. Okay. You haven't mentioned anyone's Yes, name in this ndikuloza interview. alliance. Yeah. Koma tikugamba dziko la Malawi. Yeah. Zinthu sizili bwino Brian. It is not okay. And to sizikuenda, people are suffering. But many tikudziwa, enough tikudziwa how rich Brian, this country is a wealthy country. Niziko lola mina kwambiri. And it's just a matter of kungu olongo solankani ya utsogoleri. And ikamaka utsogoleri sinokamba muntu mmodzi. It's not one individual. I want you to listen to this. Zimene munayankhula pa nthawi ya debate. And that was a direct reference to President Chakwera. Why? Because he's president now, and I want you to watch what you said. It's not about just talking, it's about doing. Now, I'm not going to promise things that I cannot do, because it would be very irresponsible of me as a president and as a politician. 30 seconds. Manifesto ya MCP, taiwerenga, akupanga promise everything. Chifukwa saa vuto meletili nalo ndikunena kuti we need to understand the economy has changed. The economics have changed. You cannot overpromise things you not deliver. If andale timangolankhula zinthu zambiri zapanga chakuti osachita. Dr. Chakwera sanakhalepo mboma sakudziwa kuti zimakhala bwanji kukhala nduna kuyendetsa dziko. I want you to hear your thoughts on this video. 3 years, 2 years now down the line. Yes, Yeah. yes. What are your thoughts now? Pakali pano sitikudziwa kuti dziko likulowera kuti. Tikamacheza ndi Malawi tsiku ndi tsiku akudandaula kuti akuna ndima, sakuna way forward, sakuna ma solutions. Pano kuti ndi mavuto osiyana-siyana, mafuta, kusowa kwa mafuta, tikusowa akunjako kukhanga njala ikubwera, anthu akudandaula kuti fertilizer, kuti kudalandira chaka chino sakudziwa. Koma mukayang'ana kunjaku, tili busy kupanga msonkhano. Tili busy mangoyenda kuyang'ana chisankho cha 2025. Kutanthauza kuti kulibe ma solutions. Mnthawi imene ndimalankhula mawu amenewa, ndimalankhula kuti if andale timangolankhula kuti tizapanga zinthu zimene tikudziwa kuti sitingakwanitse, zimene tikudziwa kuti tilibe njira imene tikuza kukwanitsa zinthu zimenezo. Timangowapatsa chiyembekezo Amalawi kumapeto kwake amakhala kukhumudwa. Pali zinthu zina umadziwa kuti izi nzotheka. You can ask how are you going to do it. Ndiye umatopeleka solution kuti ndipanga chakuti. Mwachitsanzo tinamva kuti because priority is very important, prioritization and strategy. And ndikuzeni Brian, dziko ngati Malawi tiyenera kuziunika bwinobwino kuti mmene tililimo ndi chani chimene chikhoza kupangitsa kuti Malawi ipite patsogolo pa nkhani ya chuma. You have to know what you want to do and you have to have a strategy. Tinaona kuti itangolowa boma ananena kuti sector imene ikhale number 1 priority sector, Yeah. ikhala ya migodi, mining. Okay? Pano city versus za priority sector imeneyo za Sinta oyai tufuna nopanga ma mega farm. Kutanthauza kuti sitikudziwa bwinobwino kuti tikufuna chani. Komanso sitikudziwa bwinobwino kuti Malawi kuti ichoke mu mphawi, ichoke mu mavuto amene tili nawo tsiku la lero kuti tikwaniritsa bwanji. Focus ndikuwina chisankho komanso tichuke. Not delivery and not results. So kukhala MP, minister, and I senior government official, kumathandiza kumvetsetsa how government is run. Coming back to this video. Izimathandiza kuti Yeah. nthawi zina ndi bwino kudziwa
osanena zinthu zimene mukudziwa kuti simungakwanitse. Okay. Ndizotheka kuti munthu kuzochokera private sector kapena sector ina kukakhala president wa dziko, koma ukudziwa bwinobwino kuti zinthu tikazikwanitsa bwanji. Mavuto onsewo tinaona kale. We knew what was going to happen. Chifukwa simungamunamize munthu, of course munthu wakumuzi anakhulupirira. Okay. Lero tikuona kuti fertilizer, mtengo wa fertilizer panopa kupitirira mwina ukaupitirira 90,000 kwacha. Pamene anauzidwa kuti azalipira sizuzapitirira 4,495. Ena afite mafusa kuti timangomvesera kuti chabwino tikumvani. Koma siluzo kuti mukwanisa bwanji zinthuzi. Tizapanga chakuti. Akanakhala kuti anayi ndi ngati mwina alibe experience imeneyo, koma anayi ndi mtima onena kuti chabwino tatenga boma kapena tikatenga boma. Tizafusa anzathu ena ndi ena kuti atithandize. Kuthandiza kuti Malawi ibwere pamodzi, osatengera mitundu, osatengera zipani, koma mtsogoleri kuzipereka kuti ine tivomereze mene zilili mdziko muno kapena mene zilili sindingakwanitse zinthuzi, koma mundithandize timange dziko lathu. If you unify the country, unity. Yeah. And I'm talking about a unification yeni. Yeah. Osati ya cosmetic yayi. Nikamanena ya cosmetic ndakuuza nikuti mukapita kuboma, mukapeza ma PS, ma directors, akulandira ndalama yapa mwezi salary koma angokhala. Aika pa bench. Tukuona nga ndalama za boma, tukuona nga experience, tukuona nga nzeru zimene zikozothandiza kuendesa dziko lino. Ena anguona akozo even if you are president, mukakhala ndi mtima onena kuti mukuziziwa zonse, ena asabuloza kuthandizana. Ndi mmene vuto tinayo mdziko muno. Ndi dziko no imanguta kulwa pansi. So experience is important. Yeah. Experience is important. Komanso ndi bwino osapanga over promise zinthu zimene simungakwanitse. Posachedwa apa kudali mkumano wa mulako wa Romwe. Anakuita nani kumeneko? Ngati ndani? Ine ndine mmodzi amene ndibe tsango, ndimakonda, ndimalemekeza mitundu yosiyanasiyana mdziko muno. Ama Malawian anandiyitana ngati mlendo napita sindingakani. Masiku abwera tikhalanso tsiku komanso kuli chiyanje cha yawo, komanso a chef akhalanso ndi akudiyitana kutsogoloko tizipita ndithu. Pakachitika zotere ngati ife Malawi timayenera kubwera pamodzi. Pamene tikupita ku mapeto kukambirana kwathu kuno, you keep on saying kunena kuti ndife olemera. I want you to come very clear on how we can tap this wealth. Malawi ndi olemera. But I'm not yet convinced on how we can tap this wealth. Titani ngati dziko. Choyambirira, yes. Ndikozanana kuti ndikudziwa kuti tindi ma sectors osiyanasiyana mdziko muno, agriculture and mining. Koma chifukwa cha nthawi before tikuzimotere. Malawi ndi dziko loti it is surrounded in the market 400 million, your population for almost over 400 million. Maigo amene atizungulira. Koma we are a landlocked country. Tilibe port. Tukudziwa kuti pali makampani ambiri akunja who amene akufuna kupanga invest ku Africa to manufacture. Tikabwera kuno ku Malawi, akabwera kufuna kubwera kuno ku Malawi, palibe ma incentives. Sio kukamba chilichonse kuti tapanga attract kuti azapanga invest kuno. There is a big problem. Anzathu apereka tax breaks, land, abwere kuno, azamange makampani yawo, alemba achinyamata ntchito, foreign exchange ikhale kubwera. Titati ndipereke chisanjo strategy ngati ine munthu wa business.
kuti tikozopanga bwanji kuti takope anthu abwere ku Malawi maiko oyandikira anthu anzathu. For example, ndikupereka ngati example, ine ngati munthu wa business ndikuzana kuti make Malawi mukhale ndi dera and create a duty free zone. Okay. Duty free zone. Okay. Asamalipire tax. Yeah. Asalipire duty. Mwa invite the companies. I think you know where I'm talking about. If you're looking at where the movement is coming from right now, it's from the Eastern economies. Okay. You invite them and create a free zone. If you've got a COVID, Yeah. pakali pano, anthu ambiri sakupita nokugagula katundu ku China because of COVID, ma lockdowns. Tili ndi opportunity ngati dziko la Malawi kubweretsa ma company imene ndikulumikizana nawo. That's what I was saying, I'm in the private sector. Titsegule ma free zone, ma company amenewo azapanga establish kunoko akufuna kubwera. Yeah. It will allow my neighboring countries kuti azibwera kuno ku Malawi. Chili chonse mene mukufuna kugula ku China, you'll be able to buy it here in Lilongwe, in Malawi. This changes your economy. It means that you have more flights coming in, foreign exchanges coming in. Those people that are visiting your free zone are spending holidays here. They're using your services. The economy is booming. It's all about strategy. Okay. Strategic thinking. Yeah. Therefore, we don't have strategic thinking. Yeah. Tikayangana so manifesti yathu ine madandalo kawiri kuti where is our critical thinking? Chifukwa pali zinthu zina za obvious. Yeah. Zimene ma expert athu, ma universities athu, ma researchers athu kweza kulankhula kuti apa sizikwenda bwino. In other countries, universities, institutions of higher learning are your engines of thinking. For us to think outside the box. As you're developing your immediate one, the foreign exchange, Yeah. you find a strategy to bring foreign exchange. Nthawi yatitela, you said that you are talking to different people. Who are these people? I mean, now for your comeback. I think The UDF, the DBP, the MCP. I want to know. Ndine modza amene ndikuyang'ana Malawi. Yeah. Kuti tisatengere zipani pakali pana Malawi makamaka akumudzi. That's why we vote kama pito po vote ambiri sakuvota. Chifukwa ta chikulu kwambiri ndi muzipani. Okay. Timangotulukiraso nthawi ya chisankho. Kakhala kuti kuli chisankho ndetapita. Tukagule tikapeza mavoti. Pamene anthu akuvutika kunjako. Poyambirira tikuyankhula ma sectors osiyana-siyana. Okay. Situtengera zipani. Tikuyankhula ndi Malawi amene akufuna kuti tisinthe dziko lino. Okay. Tikuyankhula ndi Malawi kuti titape nzeru kuti tipange bwanji. Kutsogoloko tizaona amene tizayendere. Okay. What happens to Lydian Patel now? In our support, I'm giving Ineo, Honorable and the President of UDF, and Ndapa support, you won't say, you get a member of Chipani cha UDF, Ndapa support. Nchiro yao, menena na uti dinaone sasa kuti akala acting president. Okay. Po konzera convention chaka cha mawa. Okay. Convention ikala mu August. Okay. Paja maximum the period in the 5 years. Okay. Then mafuna mutu wa neutral kuti apite akonze Chipani amene akufuna kuzayimira nawo pa chisankho ku Chipani kuja. Yeah. Apatsidwe mpata. Yeah. And it is also good because she's a woman leader. Amene wakumenera kuti tima lemekeza chifukwa khala nthawi yatali mundale. I'll give her support. Koma kuonetsetsa kuti tikukonzekera chisankho ku UDF. And you ran at that convention as president. Tiwona amene tiyendere. Mene ndikufotokozera kuti tukuyamba chinthu china. Okay. Chimene tukuvetsera kwambiri zimene akufuna chinyamata kuti zichitike. Okay. Maga kuyang'ana utsogolo chisankho cha 2025. Okay. Kuti chikhale chotani, kuti tiyende motani. Okay. Osatengera chipani koma kutengera mmene anthu akudandaula mdziko muno. It's been a tough year. You lost your mom. Nzimu wao upitirire kuusa muntendere. You lost your mother-in-law.
how are you coping? Ndizinthu zovuta because monga mukudziwa ndi ana awiri amene ataya azigogo awo achikazi, their grandmothers, both to cancer within 1 year. Ndizinthu zovuta kwambiri. Makamaka ine ngati kholo kuti ndalimbikitse taking care of the children. Komanso akazi anga anali ku India miyezi ndi miyezi mena amasamala amayi awo natsala ndi ana. Ndi mwazina ndi zinthu zina zimene munthu winaso ukakumana ndi zipinjo ngati zimenezi umayenera kuti uime chifukwaso pali ma family members amene amayang'ana leadership kuchokera kwa ine. Ndi zinthu mwazina zimene zinapangisaso kuti munthu uyambe kuganizira kawiri kuti tikuyenda bwanji chifukwa moyo wathu sidiziwa kuti Mulungu azatitenga liti. That's right. Ndezi mafunika ndithu kudziwa kuti nthawi kupita. We're not getting younger, right? We're not getting younger. Nthawi yatitera. I want you to look at this camera. There are millions of Malawians watching us tonight. Ataiwala zonse zimene mwakamba. Ndi chinthu chiti chimene Amalawi akagona nacho madzuwano as they go to bed. The future of this country and where we should go as a country. Ndi utenga wanje umene munga wasire. I'll give you 60 seconds. Ine mautilo kuzina Malawi mukhali ndi chilimbikitso kuti tsogolo la dziko lino ndilowala komanso matendu ndikutsimikizeni kuti Atupele sanakutayeni. Ndili nanu mpaka netionetsetse kuti dziko lino lipite patsogolo. Honorable Atupele Muluzi, quite interesting hearing you talk tonight. We wish we had more time. Tikuyamikeni kwambiri. Pamene panso ndiye pamapeto program yathu madzulo ya Times Exclusive nandi olemekezeka Atupele Muluzi, politician, businessman and a former cabinet minister. My name is Brian Banda kuchokera kuno ku Blantyre. Tingoti makoma nonse and goodbye.